Radio Hanna 94 tombi 9. Salaamu alaykum, war ndurɲa alhabarey sohõ senni ra. Batu beero kaŋ Radio Hanna go ma solo jingaro fonda ra, zaari ga koy, zaari ga ka, ir ga zuru ka te a do. Inshallah, ir ga ne ka šelaŋ nga miso ra. Ansongo cigin cigino, boro yaŋ te kaŋ na taami daŋ ka to no-din da Taasiga laama ra, mairie wo hugo ra, i na kayri haya kaŋ i ga ba ga kulu taalahu, i na ka šerre. No-din da Ɲafunke Mog zaara daŋkaw, a na nga malfa ka zuru, macinta dalilo ka šakoy, borey kulu go ma care hã. Kidal laama ra, laasaabukaw beerey ga di kaŋ jiiri nawa nawa labo ciro, wura wo kaŋ ga fatta cire ga te haya kaŋ sanda boro si bay nangu kaŋ nda a ga koy. Wo-din la malfa zaakaw boobo yaŋ, a ga haya no kaŋ sanda nga juwalo, sohõ da ngey kabey ra go. Asimi Goyta za na Ba Ndaw nda Moktar Wan ka, hala sohõ fuula tanjo ra i mana didija. Wo-din la nga didijeyano a ga te atini no subbaaho guru 10 dimma ga no-din da CICB. Wo-din da kabo cire Šogal Kokala Mayga, nga nda nga kaddaso a ga kabe daŋ a ga hala binde a ma hin ka te Premier ministre. Suba konda kaŋ se i ga ne M5, i na wuru daŋ, i gonda niya ngey jingaro fonda ra bora kulu taalahu i ma fatta, amma cewo fatteyano a manti kala hala ngey ma hin ka jasa daŋ alhukumo se goyey kaŋ i n'i kanandi i ma hin ka tabati. Gure gande Abdullahi Ibrahim Polo Costa, Golagay Maaɲo, Yusuf Mayga care. Naam Gaawo, wassalaamu alaykum. Ir ga salaŋ war ga, ir ga hanga andurɲa alhabarey banda taka kaŋ ni na boŋey har war se. Ir ga sintin nanguro da Gaawo gundo ra. Gaawo, a ga to jirbi yaŋ kaŋ ir na har war se kaŋ Radio Hanna, a gonda batu beeri, batu beero dalilo manti kala radio wo nga jingaro, jiiri 24 jingaro, wo-din la jiiro miso a si dira kala nda kuna henney nda gaarari, zama labo a ga hanse ka tilasu gaararo ga. Wo-din kabo cire, ir na taami daŋ ka to no-din da Cheikh Alfa Umar Almahadi do, hala binde a ma hin ka Gaawo kuna henney, zaari beero wo, bora kulu taalahu i ma te ngey zaaro. Alfaga, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. شكر الله لك وبارك الله فيك وأحسن الله إليكم. Ir ga sallam Gaawo nda nga laama kulu ga, شرقا وغربا ويمنا ويسرا. Ir ga sallam jama kulu ga. Ir ga ŋaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ga, a ma jiiro boyandi ir ga, a ma šandawey nda kankamey ka ir ga. Wala šakka, wo kaŋ ne Radio Hanna, directeur taaga kaŋ ga bara no a na har, haya no kaŋ a ma hima ka waajibi على أمة الإسلامية. Ngi waajibo no. لأنه a manti kala وظائف الرسل. Diyawey goyo no. Diyaw nda Irkoy Taala na diyaw samba, a sinda goy kaŋ a ga te koyne. A si kur, a si fari, a si maamala, a si tijaara, haya kulu si no kala تبليغ الرسالة. Diyawtara toonando, nga ti nga huzuno, nga ti nga kaniro, nga ti nga tullo, nga goy biyan. Goyo din diyawey hõ, diyawey biyan, hala a to diyawey i kokoranta ga. Diyawey i kokoranta kaŋ ga diyaw si ka, nga ti Muhammadun صلى الله عليه وسلم. Muhammad صلى الله عليه وسلم, nga alwakto, a na diyawtara toonandi, wala šakka, kaŋ a na diyawtara toonandi, a na amaana toonandi, a na umma kona henney. Gomni mana te, kaŋ te gomney ra adduɲɲa nda alaahara ra, kaŋ a bu kala a n'a toonandi. A mana bu ka fatta aduɲɲa ra kala a na gomno din toonandi. Haya kulu kaŋ ga umma dorandi, wala ga nga diina nda nga aduɲɲa nda nga alaahara ra, kala a n'a toonandi borey do hala nga ajalo ga ka. Saadin a go hayey ra kaŋ a n'i talfi borey ga, الدعوة الإسلامية, kaŋ ti بلغوا عني ولو آية. Wo haya no kaŋ yaamar no kaŋ hun a do ka ka umma do. وكذلك wo kaŋ hun a do ka ka umma do, يعني kaŋ ti من رأى منكم منكرا فليغير، a mana boro kulu naŋ, a mana wayboro naŋ, a mana aru naŋ, a mana alfa naŋ, a mana lakkalkoyni naŋ, a mana boro kulu naŋ. من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. Wo mana boro kulu naŋ. Bora bay a ga, a mana bay a ga, ma bay kaŋ Irkoy Diya, a na amaana deeji ni jindo ga kaj ra ka naŋ. Don senni amaana kay dogo ma bay. Hõ, arajo hanna, a ga ba nga ma hayey jawwo, hewo kaŋ ga bay ka faaru, kaŋ ti nga jiiri beera a ma te hooray, wala a ma te gaani, wala a ma te miziki, wala a ma te haya fo, directeur ta ga ba nga ma hewo din barmay. Hewo barma, nga ga barmay nda مما يرضي الله ولا يغضبه. Haya kaŋ ga Irkoy yaddandi, a sinda ga Irkoy dukurandi. Kaŋ ti الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Wo ga a na alfagey ce, i ga haw ka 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 alfagey kaŋ i g'i ce, kaŋ ga ka ka goyo te, i ga haw ka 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 maaɲey har war se. I ga haw ka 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 maaɲey har war se, wo alfa si Gaawo ra, kaŋ iri ma ne a si no. Alfaga kulu go no. Kala senni ya nda alwakti, i kulu ma alwakti gonda nga alwaato, senni gonda nga alwaato. Borey kaŋ i n'i cara-cara, wey din no ma sara. Mais alfagey kulu yadda, alfagey kulu jindey, alfagey kulu i baayo, alfagey kulu ya anniya, إن شاء الله, nga nda goyo wo ga te. Goyo wo nda a te nda borey mangaryano nda borey kaayano wo, a ga tilasu hari ga, kaŋ borey ga a haŋ. Ni kaŋ ni haro koy, ni gomno koy. Ni kaŋ ni jaago kulu ba koy, ni kaŋ ni mana hariizo koy, ni kaŋ ni boisoŋo kulu bayzo koy, ni kaŋ ni dalafa koy kaŋ i n'a te boisson, ni kaŋ ni zango koy, ni jabbero koy. Hey, wallahi, ba ni miliyoŋo koy nda Irkoy ba, إن شاء الله, ni si mursu. Nda Irkoy ba, ba ni miliyoŋo koy nda Irkoy ba, ni si mursu. لأنه haya no kaŋ na daŋ الدعوة الإسلامية, Irkoy diina toonandiro fonda ra. Irkoy Taala ne: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من. Irkoy ne bora wo cine si. Boro kaŋ ga ce a koy Irkoy ga. Ni kaŋ ni almaano huro, ni na ni alkadaro daŋ. Ni kaŋ ni anniya henna huro, ni na ni alkadaro daŋ. Ni kaŋ na ni haro daŋ, ni na ni alkadaro daŋ. Ni kaŋ na ni kaatibo daŋ, ni na ni alkadaro daŋ. Wal kullu, boro fo kulu, Irkoy Taala ga a bana nga goyo ga. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم ذنوبكم. Nda war na Irkoy Taala garaw, Irkoy Taala ga war goy henna din tonton war se, wo-din banda ga a ma ye ka te war se تكفير الذنوب. Zan si bay hõ, ay si bay suba agay. Suba ka cindi yaŋ, hõ da ka cindi yaŋ, wallahi si bay. Don se haya kulu kaŋ boro na te adduɲɲa ra, ni ma dira ka naŋ. Haya kulu kaŋ na te ni alaahara se, ni ma koona gar ni jino ra. Wo ga boro kaŋ hin ka nga kabo daŋ, boro kaŋ hin ka nga jaso daŋ, ni anniya ga ti ma cabe Irkoy se, kaŋ Irkoy se n'a daŋ, manti arajo se n'a daŋ, manti directeuro se n'a daŋ, manti alfagey se n'a daŋ, manti borey se n'a daŋ. Borey si ni bana, arajo si ni bana, directeuro si ni bana. May no ma ni bana? Irkoy no ma ni bana. Don se ni ma Irkoy se nga ne. Amaana no kaŋ ay n'a daŋ Firawna kabo ra, ma'a salam. Ma koy goro ganda ka batu nga gar Irkoy سبحانه وتعالى do, إن شاء الله. Wo ti ay sawto kaŋ ay duwa ka toonandi Gaawo nda nga alaama do, war ma boro kulu kaŋ hin ka nga gomno te. Maadaama alsilaamataray hidimay no, maadaama alsilaamataray da'awa no, maadaama alsilaamataray kayandiyaŋ no, maadaama alsilaamataray goyo no, boro fo kulu ma si yadda ma ye bande. Wo ga kaŋ Irkoy Diya ne: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Boro kaŋ ga goyo, waati kaŋ borey ga goy, nga no a ga ye bande, dumitaray si a daŋ jine Irkoy do. Dumitaray si a daŋ jine de. Hano borey go no i ga goy, i ga ngey zangey daŋ, i ga ngey zamberey daŋ, i ga ngey miliyoŋey daŋ. Ni wandey goro, wallahi ni dumi tara nda ni, ni no bundo si ni daŋ jine. A si no, fuyyaŋ si koy nda boro jine. Boro kulu si aduɲɲa ra kaŋ si goy. Boro kulu si aduɲɲa ra kaŋ si goy. Ba way ɲa kaŋ gonda jiiri 100, a ga goy zama haabu nga hugo gundo ra. Ba kabayzey no kaŋ ma di a m'i daŋ labo ra, ziibiyaŋ no nga ga za goy to. Soko binde alsilaamataray goyo, soko aljanna goyo, soko diina goyo, soko haya kaŋ ga boro hallasi jahannam ra. نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى. Wo ti haya kayna kaŋ ay du ka toonandi. Inša Allah, Irkoy subhanahu wa taala ma iri faaba, a ma iri gaakasinay, a ma iri faaba alsilaamataray ga, a ma iri faaba nga goyo ga, a ma alsilaamataray jar, a ma kate baani labo ra. Waazey, war ga bay haya kaŋ boŋ waazey ga te, kaŋ ti sandawey kaŋ go labo ga. Sandawey kaŋ go labo ga, nga boŋ no waazey ga te. Gaararey kaŋ ga te wo, sandawey boŋ i ga te, Irkoy m'i za borey ga. War ma bay mo, zama gaarari sinda gaakuri. Nan no Irkoy si ka ka ne mana gaarari filaana kaŋ nda te nga sufu, nga haya ne. Gaarari filaana kaŋ boro filaana na te nga gomno ne. Gaararey i ma te, i ma koy Irkoy do. Taka kaŋ nda Irkoy g'i jaabi. Wallahi, n si a bay, ay si a bay. Wo boŋ no alfagey ga ka. Alfagey ti ma ka ka ŋaana ŋaana yaada. Alfagey ma ka ka borey cabe Irkoy. I ma ka ka gaara Irkoy Taala ma sandawey za labo ga. I ma ka ka gaara Irkoy Taala balaawey wey da kaŋ go no Irkoy m'i za labo. Wo ti waazey margarey faydawey kaŋ si ga ba waazey ma te. Wo ga iri ga sallam jama kulu ga. Irkoy subhanahu wa taala ma alsilaamey biney nda lakkaley, a m'i gorandi gomni goyey se, a m'i ka hin ka gomni goyey te. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alfa Umar, war faham a se sanda arajo batu beero wo kaŋ ne ma ka ka te nangu ra arajo hanna jindo ga, wo-din la, Alfa Umar a na wurru daŋ haya kulu kaŋ ga te Gaawo nda nga laama se. Hala binde borey i ma hin ka zaari beero wo te ngey wane. Wo-din la nangu ra da arajo gundo ra kondey goro ganda kaŋ ga hu ganda borey gaakasinawey kaŋ ne ma ka nangu ra da arajo do. Konda hõ zaaro kaŋ Yaha daŋ ne da arajo do, hõ zaaro konda alwakilo cabe iri se kaŋ sanda ngey mana di haya kulu kaŋ ma to ka te. Amma no-din da Caato Yoobiizo here, konda kaŋ go no Alhaji Jibrila London Jibba, a go iri kabey cire. Alhaji, bismillah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Radio Hanna haŋajerkey kulu. Lambo 94.1 ga Hanna jindo ga. Monsieur le directeur, nin da iri haŋajerkey kulu, wo kaŋ tabbati hõ Caato Yoobo ra. Caato Yoobo woyo din kaŋ se i ga ne Jahara, kaŋ ay ne war se Radio Hanna way maano kaŋ go no-din nda Caato Yoobo ra. Woyo din boroyaŋ kate a do, kaatibi borey marga marga kaŋ yaŋ kokor ka ka, kaatibi 300 nda dala 4. Kaatibi 300 nda dala 4, nga ti haya kaŋ a du a hõ. A n'i kate ay do. Iri ga a fondo goy, iri ga Irkoy ŋwaaray faaba kaŋ a ga ceeci waazo wo ra, Irkoy ma a te a se sababu kaŋ na to aljanna, nga nda borey kulu kaŋ na ngey kabey sharre Irkoy se. Nda alsilaamataray kulu, nda borey kaŋ gaara, kaŋ sinda i gaara, i kulu Irkoy subhanahu wa taala m'i kay bana nda gomni, Irkoy m'i bana. Nda nangu kulu kaŋ iri haŋajerkaw go, iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala ma iri nd'ey bana. Irkoy ma dogonay te iri nda Irkoy alsilaamey kulu se, ngey beerey, ngey jeerey. Wo ti haya kaŋ a tabbati hõ zaaro no-din Caato Yoobo here. Ay ga i fondo goy war radio wo no, lambo 94.1 ga, directeur, senno a si ku. Kala iri ga albarka daŋ nangu kulu kaŋ here iri faabakaw go. Alwaato manti kala beene asibto kaŋ manti suba si wano. Inša Allah, iri ga faaba iri ga tonton zama yawyaŋ ga hun iri se hala nangu moorayaŋ kaŋ ga ka. Inša Allah, Irkoy Taala a ma iri faaba, iri nda Irkoy alsilaamey kulu. Irkoy tuwo hay kulu kaŋ adamayze na daŋ a ra kulu, a ma si koy tammahã i beeri no. Kaŋ se aljanna a beeri nda hay kulu kaŋ ga beeri, a kaŋ nda hay kulu kaŋ ga kaŋ. Aljanna mo a si faala kala boro ma tun ka kay ka ceeci. Irkoy ma nga miso doonandi nda alsilaamey se. Directeur, adduɲɲa alhabarey fisi-fisi iri se. Ma cilla Mali nda taray koyra wey go. Irkoy Taala a ma baani tabbatandi ir se labo ra. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nanguro da hanna gundo ra lamba arajo hanna kokanda gundo. Haya kaŋ kaŋ gundo ra hõ zaaro, ir arma fo go no kaŋ sanda a na kaatibi 200 a na samba. Noodin da Alger tanjo ra ir gonda ir arma fo Ibrahim, nga mo a na kaatibi 1000 samba. A bayrandi kaŋ sanda i ma gaara nga se, nga hayragey se, nanguro kaŋ la ngey go do waani no. I ma gaara ngey se haya kaŋ na ngey hakoy, a ma ngey ka willa haka, wo kaŋ no ngey koy a ceeci, Irkoy ma doonandi ngey se. Woodin la borey kulu taalahu kaŋ na ngey kaatibizey samba, a kulu taalahu ir ga gaari i se kaŋ haya kaŋ se i na samba, Irkoy subhanahu wa taala kaŋ ga hina ga waana, a ma jaabi henna koddor. Woodin la ni kaŋ ga ba ni dogo ra ma ni gaakasina samba, Orange Money lamba manti kala 70 22 41 40. Ir ga jinata alhabarey se noodin da Ansongo hinna harwarsa alhabarey boŋey ra, Cigin Almadi. Noodin da koyra kaŋ se i ga ne Tasiga. Tasiga komino hunday noodin la a gonda goray. Woodin la malfa zaakaw yaŋ kaŋ go mooto ga, i na taami daŋ ka to noodin la. Komino i huru ra i na kayri, hugay gundey i na jinay yaŋ za wo kaŋ i ga baga. I mana kay koyra gundo day ga, i na taami daŋ ka to noodin da gungo ra. Woodin la i du koyra boŋkoyno konsiye fo kaŋ i du a, i na kar hala gaahamo yaaga, jinangal maniyaŋ kaŋ go no i ye k'i boy ngey bande hakoy. Borey go ma care hã, yalla borey wey kaŋ no ka goyo wo te mayyaŋ no, mayyaŋ k'i donto, haya banda ga kaŋ jirbi koray wo haya kaŋ go ma dira Ansongo laama ra, a si te boro kulu se boŋ haw. Haya banda ga kaŋ boro booba i ga di kaŋ sanda borey kaŋ no ma miso wo goy, nda yawyaŋ g'i ra da koyrayze yaŋ g'i ra kaŋ no ma fonda cabe i se, kaŋ no ma borey bay kaŋ ga borey ga kaŋ, amma koyrayzey din, koyra gundo ra i go, wala koyra duma g'i gana ka ye, haya no ka hala sohõ nga fahamo borey i mun ka du. Ir ga gaara, Irkoy subhanahu wa taalahu a ma hayri daŋ nuuna. Ir ga jina te noodin da Tombouctou laama koyra kaŋ se i ga ne Ɲafunke. Mok boro taagayaŋ kaŋ sakulla i sinti hagoy, i mana gay goyo ra, bora Alhusayni ag Mohamed, sergent-chef, a ga ye ka te Ɲafunke posto se alwakil. Ngey boro hinka i go garde nga nda kaporal fo. Bi a na hala waato kaŋ la nga hangasino a koy jingar, waato din la nga nda a soolo, nga malfa. A na soolo, nga nda nga malfa ize kacca kaŋ se i ga ne PM, i kulu taalahu nda nga chargeur. A n'i soolo hala binde i boori, a na fonda di. Borey go ma ngey boŋ hã cin ti addalilo kaŋ se malfa waana ka charger, yalla a ma koy na ka maamala, wala boroyaŋ bar no kaŋ ga a batu kaŋ ga a ga koy tonton. Woodin la kaŋ alhabaro zuru, waato din da lawra me feera hala i ma hin ka bay kabo kaŋ nda a koy. Amma a te ciiri kaŋ kaŋ haro. Woodin la alhukumo na wuru daŋ, malfa lamba manti kala 48 995. Bora hunday Alhusayni hunday kaŋ sakulla huru goyo ra, nga hino lamba manti kala 55 456. Yalla a ga ne ka duwandi, wala nanguro kaŋ la a koy, a gay, a na soolu a ma koy i garde. Miso iri ga lakkal daŋ a se. Za Mali a doona waati kul, arey kaŋ sanda a n'i yaaru, arey din da no ma ka gorgandi ka huru yaw za ka fooru. Irkoy a m'i hanna waadu. Iri ga jina te no-din nda Kidal. Kidal a si daray boro kulu se kaŋ sanda waati yaŋ bay ka te kaŋ borey gana. I na jina te no-din nda Kidal se. Addaliilo manti kala wura bara labo cire. Fanshe no-din, borey na ngey waato taara kala i ye ka willi, i ye ka jina te nangu fooyaŋ se. Wo-din laasaabu beerikey, i ga di kaŋ sanda jiiri nawa nawa kaŋ wura wo go ma fanshandi no-din nda Kidal laabo ra. Haya no kaŋ sanda alhukumo hunday nga maano a si danja alhukumo. Fanshe no a ga te nda taka kulu taala. Wo-din la malfa zaakey kaŋ go no-din nda Kidal laabo ra, kaŋ ngey ti no-din boŋkayne, ngey no wo kaŋ i ne a ma te, nga day no ma te, ngey no ma hu ganda miso din. Amma laasaabu beerikey, i ga di kaŋ sanda borey kaŋ go miso din la, boroyaŋ go no kaŋ sanda i ga boŋ zi ngi hino se, boroyaŋ go no kaŋ sanda i si boŋ zi ngi hino se. Wo-din la nangu kaŋ a ka guna koyra, nga almaano kaŋ go labo cire, borey kaŋ si boŋ zi ngi hino se, nda i du a, wo-din da nda i ga ye ka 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 willi hino ga. Borey hunday kaŋ ga ka ka koy fansha, boroyaŋ no kaŋ sanda kala i ma adaduyaŋ bana, jina ra goyey wey i ma hin k'i te. Alhabaro kaŋ iri ga zarja ga cabe kaŋ sanda nangurey kaŋ la fansha ga tendi. Hala nga ba ma du nangu kaŋ ga a fansi, alyaara 10,000 nga no nga bana. Wo-din duma ga, handu kulu taalahu nga alyaara 2,000 bana. Wo-din da bande, i ga cabe kaŋ sanda nanguryaŋ go no kaŋ la fansha a ga hanse ka boobo. Tinzawatan, Intabzaz, Talahandak, wey kulu taalahu fansharo a ga tendi ra. Wo-din la, kondey go no kaŋ se i ga ne Ansarda. Kaŋ konda din, nangurey wo kulu kaŋ la fansharo ga te, a gonda alkaasi alhaali wala i ma ne zakka alhaali, kaŋ borey din ga a bana a se, ka tonton koyra borey hundey kaŋ si fanshano ra, zakka din a ga bana. Boro boobey ga ngey boŋ hã, yalla almaano wo kaŋ ga banandi Ansar din se, malla a ga koy, cin no a ga ciya. Wo-din la, i ga di kaŋ sanda waato to kaŋ la alhukumo a ga hima ka kay nga kay dogo ra, zama almaano wo kaŋ go no boro fooyaŋ ga a di a ga daray, a ga hasara, nangey bare no a ga hin ka folgu boobo fo hanse. Miso bande, i ga cabe kaŋ nangur booboyaŋ kaŋ go no nangurey kaŋ la alhukumo si, CMA kaŋ nga nda alhukumo i ga ma care senni se, wo-din ga miso i ga a talfi. Amma laasaabey ra, i ga di kaŋ miso din, manti CMA hinne no ma jwal, aruyaŋ go no kaŋ ga kay CMA jero ga, kaŋ nga nd'ey kulu taalahu i ga a jwal. Yalla cin ti addalilo kaŋ se i ga waafaku ka jwal, almaano din manhe ra nda a ga koy, maano ga ziiri alhukumo ga, wala hewo de se a ga ma. Iri ga jina te Bamako. Bamako, Colonel Assimi Goïta, za hano kaŋ la a na Bah N'Daw nda Moctar wane zumandi, kaŋ ciiti hugo borey i ka kadda suta se, hala sohõ a mana didija. Wo-din la boŋkoynitara didije no, alabar fatta kaŋ cabe kaŋ i n'a kanandi attini no kaŋ go ma za haka kaŋ ga sohõ nda hando nda jirbi 9. Wo-din la, i na wuru daŋ ambassadeur nda alwakiley kulu taalahu se kaŋ i ma bay kaŋ attini no hane guuru 9 din ma ga no-din nda CICB hugo ra, Colonel Assimi Goïta, Mali alwakil jina nga didije no, a ga tendi bora kulu taalahu jine. Diddiɲayanoo din kaŋ mana hin ka te, wo din ka kate Choguel Kokalla Maïga kaŋ i na suuba a ma hin ka te premier ministre, nga kadda so a ma hin ka tammaasandi hala binde a ma hin ka alhaadimayaŋ te. Wo din nda kaboo cire, diddiɲayanoo nda ben, a kulu taalahu Choguel kadda so mo, a ga ne ka tammaasa hala binde nga da a ma hin ka sinti alhaadimey ra, gouvernement wo a ma hin ka goro. Za Choguel a harandi ganda kaŋ nga no ma hima ka te premier ministre, kondey booboyaŋ i gonda anniya ngey ma kalo sar ka fatta. Wo din nda kaboo cire, cigin cigino Colonel Assimi Goïta, haya kaŋ ga te konda kaŋ se i ga ne Coordination des mouvements de l'Azawad, ngey šatta beeri, Colonel Assimi Goïta a n'i kubay, Choguel a ga goro ganda. Wo din la, a bayrandi i se kaŋ sanda bora wo no nga na suuba, nga gonda anniya a ma tin ka te premier ministre. Borey mo, addaliilo kaŋ se CMA borey ka do, haya kaŋ i ga gundu-gundu, kalo kala i bay ka cindi, i gonda anniya ngey ma fatta, kala i ma hin ka bay addaliilo kaŋ boŋ ga ngey ga goro ganda kalo. Zama i ga di kaŋ hala day Choguel te premier ministre, waafaka kadda so šendey a ga ne ka goro a ra, zama za Choguel sinti, Choguel ga di kaŋ waafaka wo kaŋ goro, haya no kaŋ sanda Mali amma jamna jamna. Wo din la, i n'i no Allahi do, kaŋ wo kaŋ no i ga tammaha manti nga bara. Boro kulu kaŋ no ha ka ka goro ganda premier ministre tara ra, waafaka wo, amma ti alwaajibi borey ma hanga banda. Hala binde i ma hin ka to nga kaydo go ga. Wo ra, i bay kaŋ hala sohõ kalo ngey goro dogo ga ra, i na laahidu no kaŋ ngey ga jasa daŋ alhukumo se, gouvernement wo mo kaŋ ga ne ka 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 goro, ngey ga bande ngey dogey i ga. Miso, za haya ma tendi, kondey booboyaŋ i na Mali deeji. Ngey margawey na ngey batu booboyaŋ i na Mali miɲo ka šenney. Wo din la hõ zaaro da, konda kaŋ ga hu ganda nasaara šenno, wo kaŋ se i ga ne Francophonie, ngey mo i na ngey margaw dumba dirandi no-din nda Paris. A ka ka gar konda secrétaire général wo hunday kaŋ se i ga ne Louise Mushikiwabo a ga yahada. Wala i bayrandi kaŋ sanda ngey batey ngey da ngey ga Mali deeji, amma goyey nda alhaadimowey kaŋ go no Mali ra, kaŋ ga jasa daŋ Mali se, hala binde transition a ma hin ka tabati, wey din kulu taalahu i ga cindi ngey ga boŋ zingi se. I na daŋ Mali ga, i na daŋ Mali alhukumey alwakiley ga, borey kaŋ i bay kaŋ i di waani-waani wey kaŋ soojey n'i di, kaŋ go no, i si hin ka dira nda taka kaŋ i ga ba, boroyaŋ go ma ngey hugey kulu i m'i bare, i ma dibaara te, i ma kabe jare. Wata kaŋ transition wo na kanandi, a ma din ka te, a ma haya kulu te, a ma si bisa yeesi hando kaŋ se i ga ne mars, a ma wata a ma hin ka tabati. Wo din nda kabo cire, Faransi nga da kaŋ ti Mali jasa daŋkaw beero, a bayrandi kaŋ misey wey nda kabo cire nga mo Barkhane, kaŋ ga doona nga nda Mali zaardankey kaŋ se i ga ne FAMa, i ga doona kaŋ ngey dira ka yaareyaŋ dirandi, wey din mo Barkhane n'i deeji a n'i kayandi. Ngey nda FAMa wey, ngey se ka ngey dira ka yaarewey dirandi. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã, yalla boro fo kulu taalahu ni ma ni dira ka yaara dirandi ni boŋ se, wala boro fo kulu taalahu ni boŋ dongo, wala boro ma te yaw ni koyra hunday ra. Koyrayzey, boro fo kulu taalahu hãayaney wey, i ga boyni i se Jabe. Iri ga cindi Bamako gundo ra hala ka kaa sohõ. Bamako suba batu beeri konda kaŋ se i ga ne M5 RFP a gonda niya nga ma dirandi. Miso, a manti kala M5 RFP handuwo wo da nga jirbi guwa kaŋ ga sohõ nda asibto, nga ti nga jirbi ra. Wo-din la suba kaŋ ti aljuma, aluula jumma duma ga guuri 2 din ma ga, no-din nda boro cini tara gangano ga, i na wur daŋ hay kulu kaŋ ga te M5 baakawiize. Hay kulu kaŋ ga te boro kaŋ ga jasa daŋ transition wo se. I kulu taalahu ngey ma care kubay, hala binde ngey ma hin ka ngey jingaro jingar, ngey ma hin ka bayrandi Mali nda nduɲɲa kulu taalahu se, kaŋ M5 hala sohõ a ga huna, a go nga dogo ra, nga senno a ga a kone hala sohõ. Amma ngey ma hin ka jasa daŋ transition wo se, zama ce wo premier ministre M5 ra. Wo-din la bifo délégation beeri kaŋ na taami daŋ a koy Imam Mahmoud Dicko do, kaŋ Jeamille Bittar nga bare jino ra, i to Imam Mahmoud Dicko do, hala i ma hin ka yaafa ceeci a ga, i ma hin ka wira a ga, goyey kaŋ cindi ngey m'i hangandi care bande, wala nga da na wur daŋ, hay kulu kaŋ ga te boro kaŋ ga haŋ jira se, ngey ma fatta jingaro wo i jina ngey ma jingar, ihinkanto ti ngey ma jasa daŋ alhukumo se. Boro boobo yaŋ, i ga di kaŋ sanda ce wo, suube no kaŋ tendi, a ga sendi a ma goro guuso kaŋ go no a mana daaba. Mali a ga sendi a ma goro ce wo, a mana hanga care bande. Amma wo-din no boro boobo fooyaŋ ga diya, wo-din no boro boobo fooyaŋ kaŋ sanda manti wo-din ti ngey naata, wo se i ga ceeci ngey ma duma bere Mali se. Irkoy subhanahu wa taalahu a ma i henna waadu. Wo ti hayey kaŋ iri hin ka i kurmu kurmu war se soŋay senni ra. Gorey ganda Abdullahi Ibrahim Polo Costa, Gola ga i ma ɲey suume ga care no, iri ma kayna nangu kala baani kani. Wassalam.